Roman Dobler, tia prüma moderaziun d'ün evenimaint da sport, la prüma volta che ti hast commentà ün, ün evenimaint da, da skis d'eira dal 2003 a San Murezzan, uossa davo 14 ons es darcheu quia. Che emoziuns hast tü qui ad ün, ad ün championadi da skis mundial qui a San Murezzan? Ma dess in prüma lingia hein retuorna a chà, insè per mai allain già tuot ha cumainzà, scha nun essan dir uschè, avant 14 ons d'eira quia a quist evenimaint grond per ün'atra redacziun, nüglia propi per la redacziun da sport, mo là ha insè cumainzà. Là n'hai vis per la prüma jada sco chi gira d'ün campiunadi mundial e a partir dal 2005 lura d'eira per mai propi al commentar aint il focus dals campiunadis mundials da skis. E sche cha quist hoz qui a San Murezzan es il settavel in seria. Chi vezzast tü hoz sco favorit? Ma in setta vela tot be dad üna persuna, questa quella cha ha gudagnà qui la prüma cuorsa da la cuppa mundiala dal 2008, Lara Gut, ella ha garantì ün trumf fich fich chat, ün fier fich chat cha no hain in fö. Sieg in Val d'Isère, Sieg in Garmisch-Partenkirchen. Sie ist die Mrs. Super G 2016. Wer, wenn nicht sie, holt hier heute die Val d'Isère. So Leute, wir feiern uns in Kürze. Aber für Spannung ist gesorgt. Sehr verehrte Damen und Herren, was für ein Rennen. Nair dalunga lesa. Ihr Applaus für Lara Ai, ai, ai.